Bhí Terry agus Tomás Dean ón gom ag badarach timpeall is Chuaigh Micheál siar ó thuaidh de chéibh rinnean de héine an fithe héanú meitheamh nuair a tharla rud nachró súil bit leis. Bhí siad vision chun míolta móra eiceil agus sin go ddíreach a tharla. Is píosa scaníochta é seo a rinneadh faoi isce le camera GoPro. Well, Daingean Uí Chúis booking.com rinne mé an turas céire uairich le go dtí Daingean Uí Chúis le go bhféadfainn féin an scéala isriú, ac an sin seo a tharla. So bhí hil tá muid landal sin seo aniu, níl cumar á bhaith ar an lá an bhfuil muid dul amach. Níl is mór an trú níl mé dul amach. Tá ná gé agus páistachán. Bunny was tríal as amárach le cúnamh J ben aimsiú níos fearr. Go hondúil céir de bhéins le feiceil, céir de feici agus am hín seo. Gach éon trosa go bhí na gin rud de fúil le feiscin. Bhín míolta móra an uaireanta, bhín delfina an uaireanta, gach sais éan. Na rónta ar na lán. Gotcha bhí hil le gurrid bhí tuairisc nuachta curtha an airde in éireann i géirí. Wacha tú agus céir de bhí a gceis leis? Bhí trí chin de míolta móra dromnach humpach chuid aber. Agus bíonn siad amach ón an lán freisin. Uaireanta hagan siad go dtí an bád agus bíonn siad ag snámh timpeall agus ag féachtain ar an bád agus rudí mar sin. So bhí antá ag na lads ar an lábhéad ar maithar ar san rib mar hanadar anagard an bád. Daingean míolta a bheith arín an céad lá, landmuid arín agus churmuid crú camera ó BLOC a max a chuún an ladar gion nuair a bhí an aimsiú níos fearr. Níor thug mé ach mission a bhain dóibh. An méid atá faoi chun amach ó chósta círia isriú agus níos tábhachtaí na sin a bhfuil le feiceil os cionn farraige. Ní ró díama orthú. Bhí muid an tóga leis an bíosa scaníochta a thug muid le linn turas seo amach ón ggósta. Agus is cuma cad a bheith ag teacht agus ag imeacht bé an boc beag seo i gcónaí ann.